Croeso i'r cyfnod clo. Wythnos yma mae o'i gyd amdan yr enwau mawr. Mae'r myfyrwyr darlledu chwaraeon wedi llwyddo cael cyfweliad gydag ohebydd BBC Jason Mohammed a datgelodd cwpl o gyfrinachau iddyn ni. Mae'n modd gwylio hwnna ar ein sianel YouTube. Studio attic here that I put together. Never thought I'd turn a bit of my attic into a radio studio, but in here is where I've been doing Radio 2 on a Sunday and Radio Wales Monday, Tuesday, Wednesdays. Hefyd, rydyn ni wedi bod yn brysur yn lawnsio cyfres ysbrydoledig newydd o ffilmiau byr gyda'r anturiaethydd eithafol Richard Parks yn seiliedig ar ei antur Antarctic a dorodd record y byd. Mae'r bennod gyntaf am ei drafferthion. Ac ar ein podcast, The Natter wythnos yma, oedd gohebydd Scrum 5 Phil Steele. Mae'n siarad am sut i ymdopi ag iselder fel rhan o wythnos ymwybyddiaeth iechyd meddwl. Mae'n union flwyddyn ers y gêm fawr pan giciodd Elliot Evans Met Caerdydd mewn i Ewrop, gyda'i gic o'r sbotyn oedd werth 200,000 o bunnau. Rownd derfynol, Met Caerdydd! Ond yn anffodus, nid yw'n timau pêl-droed merched na bechgyn yn mewn i Ewrop eleni. Cyhoeddodd yr FAW enillwyr y ddau gyngrair oedd heb wedi'i gwblhau. Ceycona ac Abertawe yw'r timau buddigol. Gan aros gyda pêl-droed yng Cyncoed, mae hysbyseb newydd gan ei partneriaid yn Ball State, sydd yn hybu ein rhaglen ddogfe newydd am dimau ac athletwyr Met Caerdydd, ac yn ffocysu ar Dr Christian Edwards, ei daith i dop pêl-droed Cymru, ac yr uchaf ag isafbwyntiau o'r 12 mis diwethaf. Ac i gloi, penblwydd hapus i Linda Leap Davies, cyn-fyfyriwr a darlithydd yng Cyncoed, enillodd fedal aur yng Ngemau Olympaidd Tokyo nôl yn 1964, roedd yn troi'n 78 wythnos yma. Penblwydd hapus mawr, Lyn, unwaith yn seithwr am byth. Dyna i gyd o'r cyfnod clo wythnos yma.